Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Rabbi yassir wa la tu'assir. Ya Rabb, berikanlah kami kemudahan. Kita lanjutkan pelajaran kitab Al-Arabiyatul Nasyi'in jilid yang kedua bersama kawan-kawan Ummahat angkatan ke-7. Tema malam ini tentang Abdullah dan aktivitasnya. Ukasha mungkin hadirah. Hadir Ustaz. Saya baca al-muhtawanya ya. Kandungannya Tawa. Al-muhtawa artinya Kandungan isi Ustaz. kandungan isi apa saja? Yang pertama, at-tarakibu, At-tarakibun nahwiyatu. susunan. Susunan nahwu. Wahid, Wahid. Usalli subha summa aqra'ul qur'ana. saya salat Ya, sholat subuh, kemudian saya membaca Al-Qur'an. fiilnya fiil apa tuh? Usalli dan aqra'u. Fi'il mudhari Ustaz. Dari fa'ilnya dhamir mustatirun. Takdiruhu ana. Ana bisa muzakkar, bisa juga Muannas. annas. Ana isnan. Dan indama asma'u adana adanal jami'ati Jumud. adanal oh iya asma'u adanal jum'ata Mudaf. adhabu ilal Adzana mudaf. oh, asma'ul adanal jum'ati adhabu ilal masjidi. Indama artinya Ketika saya mendengar adzan Jumat, saya pergi ke masjid. bagus. Salasa. Salasa huwa yal'abu ma'ahum kurrotas salati. Bagus. Mudhari juga tuh. Dia bermain bersama mereka bola basket. Bola basket. Mudhari kan? Yal'abu kan? Yal'abu. Yal'abu mudhari. Madinya apa? La'ibah. La'ibah. Yal'abu. La'ibah yal'abu. Wazannya Fa'ila. Yaf. Fa'ila yaf'alu. Yal'abu. Yaf'alu. Arba'ah. Ba'da salatil maghribi tadhhabul a'ilati ilal hadiqati. A'ilatu fa'il. Tadhhabu al-ilatu ilal hadiqati. Setelah salat maghrib tadhhabu keluarga itu pergi ke taman. Bagus. Keluarga itu pergi ke taman. Hadiqah. Yom tanpa diartikan. Wahid. Usallis subha thumma aqra'ul qur'ana. Indama asma'ul adhanal jum'ati adhabu ilal masjidi. Huwa yal'abu ma'ahum kurrotas salati. Soalnya jangan ditasydid, jangan kurrota. Oh, kurotas salati. Bagus. Arba'ah ba'das salatil maghribi tadhhabul a'ilati ila Tadhhabu mudhari. Selepasnya fa'il marfu. ba'das salat
ba'da salatil maghribi tadhhabul ailatu ilal hadiqati. Tadhabu kan mudhari', fi'il mudhari'. Ya, Tadhabu sebagai tadhhabu fi'il mudhari, fi'il al- bu al-ailatu sebagai ilatu fa'il. marfu'un fa'il. Ya Ustaz, afwan. Abbas. Umu Hamriyana al-asma'u sekarang Al-asma'u, kumpulan isim-isim kumpulan apa tuh? Kata kumpulan isim-isim ya. mm, kata apa dia? Sabah, Kata apa? Isim atau kata apa? apa Kata maksudnya? Kata benda. benda. Asma jamak dari ismun. Iya, Ismun kata benda. jamaknya asma. Isim semuanya. Fadli. As-subhu, as-subhi. Kenapa di majrur as-subhi? As-subhi. Sedangkan nggak ada huruf jarnya Om. Kenapa di majrur? Alasannya apa? As-subhi. As-subhu, as-subh. Kalau ada huruf jar, kalau ada huruf jar baru Iya, Ustaz. fis subhi. As-subhu, Nah, bagus. As-subhu waktu waktu subuh. subuh. Kemudian Al-hammamu. Iya, ya. hammamu sama apa tuh? Al-asru, kamar mandi. Hammam, kamar mandi. Al-ab, Al-asru, waktu waktu asar. asar atau masa. Bisa juga masa secara umum. Wal asri, ya kan? Masa ya. Demi Walas. masa. Kemudian As-sabun, as-sabunu, sabun. hmm, Al-khatbatu, khu- khatbatun. kha, domah kha-nya Oh, khutbatun. khutbah ceramah. Khutbah. Al-maghribu. Waktu Waktu maghrib. maghrib. Wajhun. Wajah ya. Wajah, muka, wajah. Belum tanpa diartikan. Al-asma'u. Al-asma'u. As-subahu. As-subahu. Hmm. Al-hammamu. Al-asru. As-sabunu. Khutbatun. Al-maghribu. Wajhun. Syukran Ummu Hamriana. Budi ini sekarang al-af'alu Al-af'alu. Kata kumpulan kerja. Kumpulan kumpulan kata-kata kerja. mufradnya Fi'lun. fi'lun jamaknya af'alun. Yastayqiz Ya, yas, yasta. Apa ya Ustaz ini apaan? yastay Yas, yastaiqadha. hmm. Yastayqizu Oh, mudhari' marfu. yastaiqadha. Hmm. Yastaiqizu. Hmm. Bangun tidur Oh, bangun yastayqizu. tidur. Hmm. Yastaiqizu, Kalau bangun ana tidur. kalau ana Astaiqizu. hmm. Astayqizu. Berikutnya Yasma'u, mendengar. fi'il madinya apa? Sama'un.
Bukan samaun, nggak ada fi'il madhi samaun. Sama'ah. Bukan sama'a. Bab keempat. Bab rabi. Sami'ah. Fa'ilah. Nah, gitu. Kan waktu ini tiap hari tuh baca doa. Bangun dari ruku gimana? Sami Allahu liman hamidah. Sami'a. Sami'allah. Bukan sama Allah. Nah, Ustaz. Ya. Sami'ah. Berikutnya. Ya nama. Hmm. Marfu. Ya, Ustaz ya namun. Jangan ditanwin. Oh, ya namu. Yanamu artinya Apa ya Ustaz? Afwan lupa. tidur. Oh, tidur. Nah, Kalau saya, anamu. anamu. Huwa yanamu. Ya, Sambung. Jadi ini ya tasilu. yaghtasilu mandi. Oh, mandi. Gosala. Hmm. Oh, beda sama gosala ya Ustaz? Dari ightasala. Oh, iktasal. Kalau ghasala mencuci, membasuh. Ightasala mandi. Apa diartikan al-af'alu Al-af'alu yastayqizu, yasma'u, yanamu, yaghtasilu. syukran. Jadi ini Afwan ahsan Ustaz. Munailah berikutnya al-kalimatun nahwiyatu. Al-kalimatun nahwiyatu. Kalimat Kata nahu. kata nahwu. Nahwu. Apa tuh? Indama. Artinya apa? Indama. Keterangan waktu zarf. Artinya Ketika. ketika tatkala. Indama. Zarf apa dia, Dorob. Indama. Dorob zaman. Zarfuz zaman, bagus. Munailah. Bawahnya lagi, At-ta'biratu. At-ta'biratu. Ungkapan. Ungkapan-ungkapan. Adatan. Adatan. Lailan. Adatan. Biasanya. Lailan. Lailan. Malam. Pada Ya. waktu malam. Sah. Waktu malam. Takriban. Takriban. Kira-kira. Kira-kira. Kurang lebih. Lagi, At-ta'birat. At-ta'birat. Adatan. Lailan. Takriban. Ikram. Munailah. Afwan Ustaz lagi mencatat adatan tadi apa Ustaz? Afwan. Biasanya. Bias. Adatan. Terus tadi takriban. Apa? Kira-kira. Kira-kira. Nah Ustaz. Sukron. Aisyah, kita baca langsung ya. Judulnya, Ustaz. Dan artikan. Fadli. Abdullah. Yastayqizu. Yastayqizu Abdullahi yaumal jumu'ati. Ulangi. Yastayqizu. Yastayqizu Abdullahi yaumal jumu'ati mubakkiran fisa disati sobahan. Abdullah bangun pada hari Jumat
lebih awal pada jam 6 pagi. Nah, 6 pagi di sini udah siang ya. Ya udah siang. Nah, Ya ya. ya tawaddau summa yusolli subha wa yaqra'ul Qur'anal karimah. Hmm. Dia berwudu, kemudian sholat subuh dan Dan membaca Al-Qur'anul Karim. itu biasanya tuh, kebiasaan orang Muslim selepas sholat subuh mereka membaca Al-Quranul Karim. Quran. Karena waktunya beda, ya Om, subuh masih Nah, fresh. Bisa aku. kita siati yatanawalul faturo ma'ilatihi. Pada Pada jam 9 dia sarapan bersama keluarganya. sarapan pagi tuh jam 9 saat tasiah. Siang ya, Iya. tasiah ya. Nah, Kita jam 7 udah sarapan, jam 6 banget. Ba'dal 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 faturi yaqra'u Abdullahi suhufa wa fil dhukri yadhabu ilal hammami wa yagtasilu bil ma'i was sabuni. Setelah sarapan, Abdullah membaca surat kabar dan pada waktu zuhur dia pergi ke kamar mandi dan mandi dengan air dan sabun. Summa yatawaddau wa yadhabu ma'a walidihi ilal masjidi li sholatil jumu'ati. Kemudian dia berwudu dan pergi bersama ayahnya ke masjid untuk sholat Jum'ah. Fil masjidi yastami'u ila khutbatiya ila khutbatayil imami thumma yusallil jumu'ati. Di masjid. Jumu'atah. Oh ya, Afan. Fil masjidi yastami'u ila khutbatayil imami thumma yusalliyal jumu'ata. Di masjid dia mendengar dua khutbah dari imam. Kemudian dia sholat Jumat. Fil asri yazuru Abdullahi asdiqa'ahu wa yal'abu ma'ahum kuratas salati. Pada waktu asar, Abdullah mengunjungi sahabat-sahabatnya dan bermain bola basket bersama mereka. Ba'da sholatil maghribi tajlisul ailatu fil hadiqati wa tatanawalu ba'dal asiri wasyayi. Setelah sholat maghrib, dia duduk keluarganya. Ya, Afan. Setelah sholat maghrib, keluarganya duduk di taman dan menikmati sedikit jus dan teh. Beberapa jus dan teh. Fil masa'i yuraji'u Abdullahi durusatu summa durusahu gitu. Durusahu.
Fil masai yuraji'u Abdullahi durusahu summa yusyahidut televisiuna. Di waktu petang, Di waktu petang, Abdullah mengulang pelajarannya. Kemudian dia nonton. dia nonton televisi. Yanamu Abdullahi yaumal jumu'ati mutaakhiran fil hadiyatah. Asyrata. Abdullah, oh iya apa? Yanamu Abdullahi yaumal jumu'ati mutaakhiran fil hadiyata asyrata lailan. Abdullah tidur pada hari Jumat agak larut. Nah. Pada jam 11 malam. Nah gitu, Masya Allah. Agak larut, mutaakhiran. Bangunnya mubakiran. Lebih awal kan? Lebih awal, naam. Karena hari Jumat di Timur Tengah biasanya hari libur, Ya, naam. Hari liburnya Jumat ya. Outlah. Kalau kita kan Ahad. Sabtu Ahad ya. Kalau kita ikut Sanhi. Tanpa diartikan Abdullah. Yastayqizu Abdullahi yaumal jumu'ati mubakiran fissadisati sobahan. Yatawadda'u thumma yusalli subha wa yaqra'ul Qur'anal karima. Fissa'ati tasi'ati yatanawalul fatura ma'a ailatihi. Ba'dal faturi yaqra'u Abdullahi suhufa wa fil zuhri yadhabu ilal hammami wa yagtasilu bil ma'i was sabuni. Thumma yatawadda'u wa yadhabu ma'a walidihi ilal masjidi li sholatil jumu'ati. Fil masjidi yastami'u ila khutbatayil imami thumma yusallil jumu'ati. Thumma yusalli al-jumu'ati. Yusalli mengerjakan. Oh iya, afan. Ya, afan Ustaz. Thumma yusallil jumu'ata. Fil asri yazuru Abdullahi asdiqa'ahu wa yal'abu ma'ahum kuratas salati. Ba'da salatil maghribi tajlisul ailatu fil hadiqati wa tatanawalu ba'dal asiri wasyayi. Fil masai yuraji'u Abdullahi durusahu thumma yusyahidut televisiuna. Yanamu Abdullahi yaumal jumu'ati mutaakhiran fil hadiyata asyrata lailan. Nah, bisa Mu Aisyah? Insyaallah Ustaz bisa. Lama-lama bisa kan mengartikan, menerjemahkan kan? Sedikit kan? Naam Ustaz. Syukran, Mu Aisyah. Afwan Ustaz. Ummu Hamriyana. Fadhali Abdullah. Yastayqidhu Abdullahi yaumal jumu'ati mubakkiran fissadisa sabahan. Yatawadda'u thumma yusalli subha wa yaqra'ul Qur'anal karima.
في الساعة التاسعة يتناول الفطور مع عائلته. بعد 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 الفطور يقرأ عبد الله الصحف، وفي الظهر يذهب إلى الحمام ويغسل بالماء والصابون، ثم يتوضأ ويذهب مع والده إلى المسجد للصلاة الجمعة. في المسجد يستمع إلى خطبة الإمام ثم خطبتين. في المسجد يستمع إلى الخطبة الإمام ثم يصلي الجمعة. في العصر يزور عبد الله أصدقاءه ويلعب معهم كرة السلة. بعد صلاة المغرب يجلس العائلة تجلس. بعد صلاة المغرب تجلس العائلة في الحديقة وتتناول بعض العصير والشاي. في المساء يراجع عبد الله دروسه ثم يشاهد التلفزيون. يشاهد التلفزيون. ينام عبد الله يوم الجمعة متأخرا في الحادية عشرة ليلا. Ada yang belum difahami? Ummu Hamriana? Insyaallah paham Ustaz. Soal ya. Jawab nomor 1. Mata yastaqizu Abdullahi yaumal jumu'ah? Yastayqizu Abdullahi yaumal jumu'ah mubakkiran. Mubakkiran. Fi sa'ah? Fi sa'ati sadisah sabahan. Sadisah sabahan. Syukran Ummu Hamriana. Ummu Ukasha Abdullahi. Yastayqizu Abdullahi yaumal jum'ati mubakkiran fis sadisati sabahan. Yatawadda'u summa yusalli subha wa yaqra'ul Qur'anal Karima. Fis sa'ati tasi'ati yatanawalul fatura ma'a ailatihi. Bagus. Ba'dal faturi yaqra'u Abdullahi suhufa wa fi dhuhri yadhhabu ilal hammami wa yaghtasilu bil ma'i was-sabuni. Summa yatawadda'u wa yadhhabu ma'a walidihi ilal masjidi li sholatil jum'ati. Fil masjidi yastami'u ila khutbatayil imami summa yusallil jum'ata. Fil asri yad'u Abdullahi asdiqa'ahu wa yal'abu ma'ahum kuratas salati. Ba'da salatil maghribi tajlisul ailatu fil hadiqati wa tatanawalu ba'dal asiri wasyayi. Fil masai yuraji'u Abdullahi durusahu summa yushahidu televiziyuna. Yanamu Abdullahi yaumal jum'ati mutaakhiran fil hadiyata asyrata lailan. Bagus Ummu Ukasha. Mata yastayqizu Abdullah
Yaumal jumu'ati. Asati. Yastaikidu Abdullahi yaumal jum'ati mubakkiran fis sadisati sabahan. في السادسة صباحا. ماذا يفعل في الصباح؟ Um, uh, yusalli subha wa yaqra'ul Qur'an al-Karimah. في الصباح يتوضأ ثم Yatawadda'u summa yusallil subha wa yaqra'ul Qur'an al-Karimah. شكرا مؤكاشة Afwan Ustaz. منيلة سها. تفضل Nah, أم. Bismillah. Abdullah. Yastaikidu Abdullahi yaumal jum'ati mubakiron fi sadisati sobahan. Yatawadda'u summa yusolli subha wa yaqra'ul Qur'anal Karim. Fi sa'ati tasi'ati yatanawalul faturo ma'a ailati. Ba'dal faturo yaqra'u Abdullahi. Setelah ba'da majrur Ba'dal faturi. Ba'dal faturi yaqra'u Abdullahi suhufa wa fi duhri yadhabu ilal hamami wa tasilu bil ma'i wa sobun. Summa yatawadda'u wa yadhabu ma'a walidihi ilal masjidi li sholati jumu'ati. Fil masjidi yastami'u ila khutbatil imami summa yusolli jumu'ati. ya. Summa Khutbatain itu ila khutbatail ila khutbatail imami gitu Ustaz. Betul. Ila khutbatail imami summa yusolli jumu'ati. Jumu'ata mansubkan Ya, jumu'ata. Di buku Makasro Ustaz. Dikoreksi ya, karena yusolli kan muta'addi. Salat. Oh, Ya kan? membutuhkan objek, betul. Fil asri ya fil asli asri sih. Fil asri ya zuru Abdullahi asdiqahu wa yal'abu ma'ahum kurotas salati ba'das berhenti ya. Ba'da sholatil maghribi tajlisul ailatu fil hadiqati wa tanawalu ba'dal asri wa tatanawalu ba'dal asri wa syai ba'dal asiri ba'dal asiri wa syai fil masai yuroji'u Abdullahi durusahu summa yushahidu televiziyuna yanamu Abdullahi yaumal jumu'ati mutaakhiron fi hadiyata asyrata iya fi hadiyata asyrota lailan. Gitu. Soal Munila jawab ya. Nah, Ustaz. Awal Iqra baca dan menjawab. Ba'dal futuri yaqra'u Abdullah. Bukan futur. Jangan dibaca. Faturi. Ulangi. Ba'dal faturi yaqra'u Abdullah. Setelah majalati. Betul. Majalah betul ya.
ba'dal fatur di Ba'dal paragraf kedua. Ya, kalau yatanawal. apa nih? Oh, Ya, ya ba'dal ya. futuro yaku Abdullah sufa wa biduhri ada bilang. Oh, apa Gimana? ya? Suhuf. Ba'dal fatur ya Ba'dal kalau fatur yaqra'u Abdullah. artinya apa? Ba'dal fatur Oh, afwan. setelah apa? Setelah apa Ustaz? Eh, Sarapan pagi. Hmm, Setelah sarapan pagi membaca dibalik. Abdullah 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 membaca setelah sarapan pagi Abdullah baca membaca apa? Baca apa majalah. tadi? Betul Majalah. majalah? Itu Yakin? bukan, itu apa sih? Eh Catatan ya. Apa suhuf tuh? Suhuf. Oh, itu Suhuf. apa surat kabar. Hmm, Aduh, ya ada majalah. astagfirullah. Iya, Ulangi Ustaz. apa? Ba'da ba- Ba'dal Faturi Yaqra'u Abdullahil Majallati. Betul kan Ustaz? Tadi Kok apa tuh? Suhufa. Astagfirullahaladzim. Ba'dal Faturi Yaqra'u Abdullahi Suhufa. Bagus. Nomor 2. Iya. Yagtasilu. Yagtasilu Abdullahi li solatil apa Yagtasilu Abdullahi. Yagtasilu apa? Artinya yagtasilu. eh Mandi ya. Abdullah Abdullah mandi eh li apa li? Un lis untuk untuk melaksanakan sholat ya Ustaz. Sholat mm, duhur. betul salat zuhur. Oh, tidak. Itu semuanya tawadhu ya dabu. Pilihannya 3. Salat zuhur boleh. Jumat Ustaz. Nah, ulangi yagtasilu. Yagtasilu Abdullahi li sholatil Jumu'ati. Bagus, syukran Ummu Naila. Apaan Ustaz? Jazakallahu khair. Ukhtu Dini, Abdullah. Abdullah Hmm. yas yastaqibu Abdullahi yaumal jumu'ati mubakiran fis sadisati sobahan yata Hmm. yatawaddau summa yusalli as-subha wa yaqra'u al-Qur'an al-karima fi sa'ati fi sa'ati tasi'ati yatanawalul fatura ma'a ilati Hmm. ba'dal faturi yaqra'u Abdullahi suhufa wa fi dhuhri yadhhabu ilal hammami wa yaghsilu bil Wayag ma'i wayagtasilu. wa yaghtasilu bil ma'i was-sabuni thumma yatawadda'u wa yadhhabu ma'a walidihi ilal masjidi li salatil ju li salatil jumu'ati fil Hmm. masjidi yastami'u ila khutubat khutubatil apa Ustaz gimana Ustaz Khutbatail imami. khutbatail imami summa yusallil jumu'ati fil Ulangi. asiri Thumma yusalli. summa yusallil jumu'ata Tadi tuh. Tadi kan tuh di paragraf pertama yatawaddau.
Summa yusalli. Mayusalli. Aduh, enggak. Subuh. Subuh. Subha. Subha. Mansub kan? Selepas yusalli mansub kan? Nah, Ustaz. Lagi. Summa. Summa yusallil jumu'ata. Fil asri. Yazuru abdullahi asdiqa'ahu wa yal'abu ma'ahum kuratas sallati. Bagus. Ba'da salatil maghribi tajlisul a'ilatu fil hadiqati wa tatanawalu ba'dal asiri wasyaya fil masai yuraji'u abdullahi durusahu summa yusyahidut til summa yusyahidut tilfizi tilfizi gimana Televisi. Ustaz? Tilfiziyuna yanamu abdullahi yaumal jumu'ati mutaakhiran fil hadiyatil asyarata laylan Mabni ya. Fil hadiyata. Mabni. fil hadiyata asyarata laylan Ash. asyrata laylan. Ada yang belum difahami? Studi ini? Ini Ustaz, ba'dal itu apa ya Ustaz? Ba'da sebagian. Ba'da. Oh iya, Beberapa dia bisa. Kalau ba'da. sebelum sesudah. Sudah. Kalau ba'da zaraf. Zaman ba'da. Lawan dari qabla kan? Kalau ba'da isim aja. Isim biasa. Selepasnya al-asiri. Mudhafun. Apun ilai. Syukran Ustaz. Soal studi ini. Tidak ada Ustaz. Mata yastaqidu Abdullahi yaumal jumu'ati? Maka yaf'alu apa yang dilakukan pada waktu subuh. Kapan? Yastaqidu apa? Bangun tidur. Tidur. Jawabannya apa, Uf? Apa Ustaz, ini nomor 1 apa 2 ya? Nomor 1. Mata yastaqidu Abdullah yaumal jumu'ah? Yastaiqizu Abdullahi yaumal jumu'ati mubakiron. Fissadisati. Fissadisati sobahan. Gitu. Nomor 2 waktu ini. Mada yaf'alu fis sabahi? Yaf'alu Abdullahi fis sobahi Sabahi yatawadda'u. summa yusalli sudah ya. Yatawadda'u sampai itu aja Summa Ustaz. yusalli subha. Summa yusalli subha wa yaqra'ul Qur'anal Karima. Syukran. Studi ini. Apa Ustaz? Ummu Salamah. Fadli Nah, Ustaz. Abdullahi. Yastaiqizu Abdullahi yaumal jumu'ati mubakkiran fissadisati sabahan. Yatawadda'u thumma yusalli subha wa yaqra'ul Qur'anal Karima. Fissa'ati tasi'ati yatanawalul fatura ma'a ailatihi. Ba'dal faturi yaqra'u Abdullahi suhufa wa fi zuhri yadhabu ila hammami wa yaghtasilu bil ma'i was-sabuni. Summa yatawadda'u wa yadhabu ma'a walidihi ilal masjidi lis-salatil jumu'ati. Fil masjidi yastami'u ila khutbatayil imami summa yusallil jumu'ata.
Fil asri yazuru Abdullahi asdiqa'ahu wa yal'abu ma'ahum quratas salati. Ba'da salatil maghribi tajlisul ailatu fil hadiqati wa tatanawalu ba'dal ashiri wasyayyi. Fil masai yuraji'u Abdullahi durusahu thumma yusyahidut televiziyuna. Yanamu Abdullahi yaumal jumu'ati mutaakhiran fil hadiyata asyrata laylan. Bagus. Salam soal. Tafadhali baca. Ba'dal faturi yaqra'u Abdullahi as-suhufa. Isnan. Yaghtasilu Abdullahi li salatil jumu'ati. Salasa. Yastayqizu Abdullahi fis sadisati sabahan. Syukran. Salamah, bagus. Afwan Ustaz. Dina, tafadhali Hadir Ustaz. Nah. Bismillah. Abdullahi. Yastayqidu Abdullahi yaumal jumu'ati mubakiron fis sadisati sabahan. Yatawadda'u thumma yusalli subha wa yaqra'ul Qur'anal karima. Fis sa'ati tasi'ati yatanawalul fatura ma'a ailatihi. Ba'dal faturi yaqra'u Abdullahi suhufa wa fi duhri yadhabu illal hamami wa yahtasilu bil ma'i was-sabuni. Tsumma yatawadda'u wa yadhabu ma'a walidihi illal masjidi li sholatil jumu'ati. Fil masjidi yastami'u illa khutbatail imami tsumma yusallil jumu'ati. Fil asri yazuru Abdullahi asdiqa'ahu wa yal'abu ma'ahum quratas salati. Ba'da salatil maghribi tajlisul ailatu fil hadiqati wa tatanawalu ba'dal asiri wasyayi. Fil masai yuraji'u Abdullahi durusahu thumma yusyahidu televiziyuna. Yanamu Abdullahi yaumal jumu'ati mutaakhiran fil hadiyata asyrata laylan. Dina, soal. Arabi. Abu Abdullahi ma'a asdiqaihi qurratas salati. Al-khamis. Fil masai yuraji'u Abdullahi durusahu. Ahsan, syukran Dina. Afwan Ustaz. Yang belum Naura, sepertinya beliau simak ya. Naura simak. Hadirah Ustaz. Fadhali dong. Nah. Bismillah. Abdullahi yastaiqidu Abdullahi yaumal jum'ati mubakiron bisa sadisati sobahan. Bagus. Yatawadda'u summa yusolli subha wa yaqra'ul Qur'anal karima. Fi saati tasi'ati yatanawalul fathura ma'a ilatihi. Ba'dal fathuri yaqra'u Abdullahi suhufa wa fi zuhuri yadhabu ilal hammami wa
yaktasilu bima iwasobuni summa yatawaddau wa yadhabu ma walidi ilal masjidi li sholatil jum'ati fil masjidi yastami'u ila hutbatail imami summa yusholi jum'ata fil asri yazuru Abdullahi asdiqo ahu wa yal'abu ma'ahum kurotas salati ba'da sholati maghribi tajlisul ailatu fil hadiqati wa tatanawalu ba'dal asri wa saya bimasai yurozi'u Abdullahi durusahu summa yahidut televisiuna ya namu Abdullahi yaumal jum'ati mu'akhiro hadiyat muta'akhiron bil hadiyata asarota lailan. Munela baca dan jawab. Wahid. Ba'da faturi yaqra'u Abdullahi suhufa. Bagus. Isnan. Yagtasilu Abdullahi sholati jum'ati. Li sholati jum'ati. Jumu'ati. Karena ada nama surat. Surat apa tuh? Ya. Surat apa namanya di Al-Quran? Ada nama surat Al-Jumu'ati. Jumu'ah. Sholat Jumat ya. Sambung. Salasa. Taikidu Abdullahi pi sadisati sobahan. Arba'ah. Yal Abu Abdullahi ma'a asdiqo ihi kurota qadami. Betul. Kurotal qadami. Salah ya. Sholati. Arba'ah. Fi sobahim maghrib. Fi maghribi yuroza'u Abdullahi durusah apa sih? Durwasahu. Duru panjang. Durusahu. Di waktu kapan? Maghrib. Fil maghribi. Bukan. Fil masai apa? Sobahi ya? Fil masai. Tadi kan ada. Fil masai. Yurja'u Abdullahi. Yuroji'u Abdullahi durusahu. Syukran. Menailah. Ya Ustaz, syukron. Sudah semua ya. Kita latihan berikutnya. Namun sebelum kita latihan berikutnya, kita berlatih fi'il mudhari'. Ummu Aisyah ada. Kita baca perubahan fi'il mudhari' ya. Tasriful fi'lil mudhari'i.
Tasrif apa artinya tasrif? Eh, Perubahan. perubahan fi'il mudhari. Fi'il madhi sudah kan? Usia, na'am Ustaz, udah. Dari domir huwa ke kiri. Ya. Na'am. Artikan. Huwa yarji'u. Dia laki-laki. Dia laki-laki keluar. Keluar. Yarji'u. Benar ya, Ustaz? Kembali. Yarji'u apa? Kembali, pulang ya. Nah. Huwa yarji'u. Dia Artinya laki-laki. apa? Roja'a. Roja'a. Bab keberapa tuh? Roja'a. Roja'a bab pertama ya. Bukan. Pertama dia. Bab kedua ya, kedua. Kedua. Fa'ala yaf'ilu. Bagus. Bab kedua tuh. Yang kemarin aja Nah, barusan. Ini Om. Babusan nih kan? Nah, Ustaz. Roja'a yarji'u. Seperti jalasa. Jalasa yajlisu. Ulangi ya. Huwa yarji'u. Dia laki-laki telah kembali. Dia laki-laki kembali. Kembali, pulang, balik. Balik. Hum yarji'una. Mereka laki-laki pulang. Pulang. Ada waw dan nun tambahan. Waw dan nun. Wawnya waw jama. Waw jamaah. Waw jamaah. Hiya. Dia perempuan. Hiya tarji'u. Dia perempuan kembali. Terus. Hunna Yarji'na. Mereka perempuan kembali ke pulang. Nun apa tuh? Nun niswah. Nun niswah. Anta tarji'u. Kamu laki-laki pulang. Jamaknya antum. Antum tarji'una. Kalian laki-laki pulang. Kalau antum tarji'un. Kalau hum menggunakan ya. Menggunakan iya. Ya, yarji'un. Hum yarji'un. Kalau antum yarji'un. Kalau antum tarji'un. Orang kedua biasanya pakai ta. Menggunakan ta. Ta orang kedua kan biasanya kan. Nah. Kemudian Om, anti tarji'ina. Kamu perempuan. Kamu perempuan kembali. Ada ya tuh namanya ya apa tuh? Setelah air. Ya itu ya mukhatab. Ya mukhatabah bagus. Yaul mukhatabah. Mukhatabah. Antunna tarji'na. Kalian perempuan kembali. Ada nun apa lagi tuh? Nun niswah. Tapi kalau antuna pakai ta lagi tarji'na. Kalau hunna yarji'na. Ya. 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 Orang-orang pertama, saya.
Ana arji'u. Saya Saya. kembali. Saya pulang. Nahnu. Nahnu narji'u. Kami. Kami pulang. Ana arji'u. Nahnu narji'u. Apa diartikan Ummu Aisyah? Tasriful fi'li. Tasriful fi'lil mudhari'i. Huwa yarji'u. Hum yarji'una. Hiya tarji'u. Hunna yarji'na. Anta tarji'u. Antum tarji'una. Anti tarji'ina. Antunna tarji'na. Ana arji'u. Nahnu narji'u. Saya hafal. Sekarang Ummu Aisyah dikit-dikit. Nah, Ustaz. Syukran. Apa Ustaz? Ummu Aisyah langsung tasriful fi'lil mudhari'i. tasrifu artinya apa? Tasrif. Perubahan pada fi'il mudhari'. Bagus. Madi sudah kan? Ya, Ustaz. Mudhari huwa. Huwa yarji'u di Nggak usah. Langsung saja Ummu Aisyah. huwa yarji'u, hum yarji'una, hiya tarji'u, hunna yarji'na, antum tarji'una, anti tarji'ina, antunna tarji'na, ana arji', nahnu narji'u. Nah, nahnu narji'u. Narji'u fi'il Narji'u fi'il mudhari' marfu. Marfu bidomah wa fa'iluhu mustatirun takdiruhu nahnu. Dhamir mustatirun takdiruhu nahnu narji'u najlisu naghsilu nadhhabu naktubu naqra'u nadhhabu. Yom. Syukran. Ummu Hamriyana tasriful hadirah Ummu Hamriyana. Atau Ummu Salamah tasrifu Ummu Salamah ada. Nah, Ustaz, afwan tadi belum kepencet, Ustaz. Belum. Tasriful fi'lil mudhari'i. Apa arti tasrif? Tasrif. Perubahan. Ustaz. Perubahan pada fi'il mudhari'. Dilihat dari domirnya kan? Nah, Ustaz. Nggak bisa. Ana yarji'u. Boleh nggak? Ana yarji'u. Tidak boleh, Ustaz. Boleh domirnya yarji'u. Huwa yarji'u. Hum yarji'una. Iya. Hiya tarji'u. Hunna yarji'na. Anta tarji'u. Antum tarji'una. Anti tarji'ina. Antunna tarji'na. Ana arji'u. Nahnu narji'u. Ana arji'u. Arji'u fi'il. Arji'u fi'il mudhari marfu'un bid-dhammah wa fa'iluhu dhamirun mustatir takdiruhu ana. Ana arji'u. Ajlisu. Adhabu. Ya, Nah, Ustaz. Syukran. Salamah. Afwan, Ustaz. Munailasiha tasrifu Bismillah. Tasriful fi'lil mudhari.
Tasrif artinya, Tasrif artinya perubahan. Naam. Fadli, huwa. Huwa yarji'u, hum yarji'una, hiya tarji'u, hunna yarji'u, hunna yarji'na, Mm. anta Anta. tarji'u, antum tarji'una, anti tarji'ina, antuna tarji'na, ana arji'u, nahnu narji'u. I'rabkan. Narji'u. Fi'il. Narji'u fi'il mudore Marfu'un. marfu'un bidommah Wa fa'iluhu. wa fa'iluhu domir mustatir Taqdiruhu. takdiruhu Nah. nahnu Bagus. kalian. Gitu. Bukan Nah, kalian. Ustaz. Nahnu Iya. bukan kalian. Kami. Kami, kita. Mm-mm. Naam Ustaz. Kalau kalian antum, kalian. Nahnu Oh, kami. Naam Ustaz. Quran. Mulailah bagus. Ustaz, jazakallahu khair. Oh, oke. Rudi ini. Tasrif langsung. Tasriful fi'lil mudhari'i. Huwa yarji'u, hum yarji'una, hiya tarji'u, hunna yarji'na, anta tarji'u, antum tarji'una, anta, anti tarji'ina, antunna tarji'na, ana arji'u, nahnu narji'u. Rudi ini. Sekarang yang hum. Hum menjadi yarji'una. Ada belakangnya huruf apa itu? Nun niswah. Hum yarji'una bukan nun niswa ya. Nun rafa Wow. bilang. Hah? Nun apa? Apa Ustaz? Nun rafa. Nun rafa. Rafa. Nun rafa. Di nun rafa. Ada nun di belakang kan? Iya, Marfu'nya dengan subutun nun gitu. putih nun. Subutun nun. Nah, Ya, Ustaz. ya kan? Yarji'una fi'il Tarji'una fi'il mudhari marfu' marfu'un bisubuti. disubutin nun. Hmm. Wa, Marfu' enggak ya. wawul jamaah Mau jamaah, domirul muttasil, di mahalli raf'in. fa'ilun. Nah, gitu. Af'alul khamsah. Bentar. Af'alul khamsah. Namanya af'alul khamsah. Jadi marfu' bisubut nun. Oh, bisubut. Tuh ini. Bisubuti. Disubutin nun. Dengan ditetapkannya huruf Huruf nun di akhirnya. kirinya. Tuh, ada nun kan? Nah, Ustaz. Untuk domir home, anti juga. Anti tuh. Anti Anti tarji'ina. tarji'ina. Fi'il Tarji'ina fi'il mudhari marfu' marfu'un bisubut. disubutin nun. Marfu' bisubut Oh, nun. Wa ya'ul mukhatabah. Ya'ul mukhatabah Domir. domirun fil fi mahalli raf'in fa'ilun. Udah cukup. Pernah kan dulu? Ustaz. Kayaknya. Iya. Iya, Ustaz. Udah lupa-lupa. Jangan lupain lagi. Sayang. Insyaallah, Ustaz. Syukran tadi ini. Afwan, Ustaz. Ummu Hamriana. Hadirah.
Hadir Ustaz. Dalam tasrif. Tasriful fi'lil mudhari. Hmm. Huwa yarji'u, hum yarji'una, hiya tarji'u, kunna tarji'una, tarji'na, kunna Ya, pakai. kunna yarji'na, Hmm. anta tarji'u, antum tarji'una, anti tarji'ina, antunna tarji'na, ana Ana. arji'u, nahnu narji'u. Anti tarji'in. I'rabkan Tarji'ina fi'il. Anti tarji'ina fi'il mudhari marfu bi Bisubuti. subutin nun Wa ya'ul. wa ya'ul apa nih tadi ya Ustaz? Mukhatabah. Ya, Oh, mukhatabah. wa ya'ul mukhatabah. Domir mut. Domir Mut. tersembunyi ya Ustaz. Tersambung. Oh, bersambung. Nempel. Domir muttasil Di mahalli. fi mahalli Raf. raf'in Raf'in sebagai sebagai fa'il. fa'il. Ulangi Ummu Hamrina. Tarji'ina fi'il. Tarji'ina fi'il mudhari marfu bi subutin nun wa ya'u apa tadi Ustaz? Mukhatabah. Wa Fa'il wa ya'u mukhatabah Domir mut. domir muttasil wa huwa Di fa'il. mahal. Oh, domir muttasil fi mahalli raf'in Raf. fa'ilun. Nah, gitu. Sekali lagi Tarji'ina. Tarji'ina fi'il mudhari marfu bi subutin nun wa ya'u Wa ya'ul mukhatabah. wa ya'ul mukhatabah Domir mut. domir muttasil fi mahalli raf'in fa'ilun. Syukran Hamriana. Wa Ustaz. Ummu Naura. Tasrifu. Tasriful fi'lil mudhari. Huwa yarji'u, hum yarji'una, hiya tarji'u, huna Ulangi. tarji'na, Hunna. huna tarji'na, Hunna. huna tarji'na, Hunna. mana? Hunna tarji'na, Ulangi. Belum betul. Hunna. hunna yarji'na. Astagfirullah. Ya. Ulangi Hunna. Hunna yarji'na. Hiya tarji'u. Anta dulu. Tarji'u. Antum tarji'una. Anti tarji'ina. Antuna tarji'una. Antunna. Ulangi. Antunna. Antuna tarji'na. Ana arji'u. Nahnu tarji'u. Nahnu narji'u. Astagfirullah, Mas. Narji'u fi'il. Tarji'u fi'il mudhari. Fi'il mudhari fu'u bidomah wa fa'ilu domir mustatirun takdiruhu nahnu. Bagus gitu menurut Syukran. Ya Ustaz. Kemudian Hadirah. Diganti. Ganti yajlisu. Huwa yajlisu. Huwa yajlisu.
hum yajlisuna hiya Iya. hiya tajlisu hunna tajlisuna Ulangi. tajlisina Hunna. hunna tajlisina Hunna. hunna taj eh tajlisna Bukan pakai ta. Jangan pakai ta. ya yajlisna Hmm. Anta. anta tajlisu antum antum tajlisuna Hmm. anti tajlisina antuna tajlisna ana Bagus. ajlisu nahnu najlisu Nah gitu. Hunna pakai apa tadi? Hunna. huna biarlah huna yajlisna Nah, ya. Yajlisna fi'lun. yajlisna fi'lun mudhari' marfu bi Dia dhamma. bukan marfu. Mana dhammahnya? Nggak ada dhammah. Oh ya, itu sudah kebiasaan. Yarji'na, yajlisna. Yajlisna seperti jalasna tuh. Jalasna fi'il madhi kan? Ya, Kalau yajlisna fi'il fi'il mudhari', berarti sama-sama mabni. mabni karena ada nun apa? Ada nun niswah. Nah, gitu. Ulangi. Yarji'na. Yajlisna, fi'il mudhari' marfu mansub ya Ustaz ya. Bukan marfu mansub, bukan marfu mansub, mabni gitu, Oh ya, yajlisna fi'il mudhari' mabni ala fathi. Bukan ala fathi, yajlis. Yarji'. Yajlis mati. Huruf akhir mudhari'nya yajlis. Mabni ala sukun Nah, ala sukun, sukunnya di atas huruf yajlis di atas huruf sin. sin. Jangan nunnya kan nun tambahan. Ya, Om. Ya, nah, Berarti Ustaz. jalasna tuh. Jalasna mabni ala Jalasna mabni ala sukun. Kalau bersambung dengan apa? Domir mutasil. Nomor apa namanya? Nun Niswah. Nun niswah. Apa saja fiilnya? Baik madhi mudhari, mabni ala apa, Om? Yang mana, Ustaz? Lihat di layar ya. Nunun niswah. Nunun niswah. Fiil apapun bentuknya madi, mudhari, amar ketika bertemu nun niswah, hukumnya mabni ala sukun. Nah, itu dia, Om. Ya kan? Ya. Madi contohnya katab. Contoh fiil madi, katabna. Katabna fiil. Contoh fiil mudhari, katabna fi'lun madi mabni ala fathi. Bukan ala fathi. Mabni ala sukun. Mabni ala sukun. Yaktubna. Yaktubna fi'il mudhari mabni ala sukun wa nunun niswah. Gitu dia. Sukunkan. Yarji'na. Yajlisna. Wa nunun niswah domir. Domir mutasil. Fi mahali raf'in. Fi mahali raf'in fa'ilun. Nah, gitu. Bisa sekarang kan, Mbak Itu bisa. Tadi aku dengar itu apa yang bedanya asmaul khamsah sama af'alul khamsah ya Ustaz ya? Beda itu ya? Isim. Beda itu isim. Kan fi'il. Oh, iya tadi aku lagi mikirnya gitu Ustaz. Maksudnya yang asmaul khamsah itu kan yang berarti yang huruf 5 itu. Berarti kalau af'alul khamsah untuk fi'il mudhari.
Mudhari. Yang akhirannya ada apa? Af'alul khamsah. Akhirannya ada Af'alul khamsah ada nun. nun. Di ujung bukan nuniswa ya, bukan nuniswa ya. Itu menghilangkan nun ya Ustaz ya kalau nasab. Kalau Betul. nasab ya. Sahih. Bagus, Kalau Madinah. rofa dengan nun. Oh Nah, iya, nah Ustaz. sudah semua, Om? Tasrifan ini sudah semua. Coba Mudina masih? Imla'il farag. Imla'il faragha bi fi'lin munasibin. Isilah Perhatikan tempat kosong. isilah tempat yang kosong dengan fi'il nasab munasibin Yang yang sesuai. Huwa. Huwa yaqra'u. Terus. Ana aqra'u. Anta taqra'u. Anti taqra'ina. Nahnu naqra'u. Hum yarqa'u ya Ustaz ya. Yaqra'u. Yaqra'u apa? Yaqra'una. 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 Hunna. Tadi mana? Hunna ya. Hunna yaqra'na. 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 Antum taqruna. Taqra'una. Antum taqra'una. Antuna. Taqrina. Bukan. Nun niswah. Antuna. Taqra'na. Lihat fiilnya tuh. Bab ketiga. Ya nah Qira'ah. Antuna taqra'na. Syukran Abu Dina, bagus. Apaan Ustaz? Ummu Aisyah, huwa yaqra'u. Ummu Aisyah dah. Ummu Ukasha mungkin. Huwa. Huwa yaqra'u. Ana aqra'u. Anta taqra'u. Anti taqra'ina. Nahnu naqra'u. Yaqra'una. Hunna taqra'na. Antum taqra'na. Ulangi. Antum taqra'una. Nahnu. Antunna. Antunna taqra'na ya Ustaz. Bagus, taqra'na. Waktu dini. Ana. Huwa. Waktu ini huwa. Waktu ini ada Ummu Aisyah, Ummu Salamah. Fadli Huwa yaqra'u. Ana aqra'u. Anta taqra'u. Anti taqra'ina. Bagus. Nahnu naqra'u. Hum yaqra'u. Hunna. Hum lagi. Hum yaqra'una. Hunna yaqra'na. Bagus. Antum yaqra'una. Taqra'una. Bagus. Antunna taqra'na. Bagus. Ummu Salamah. Ummu Hamriyana. Sudah tadi ya, Ummu Hamriyana. Ummu Naila Siha.
Huwa. Bismillah. Huwa yaqra'u ana ana tarqa'u. Ulangi. Belum betul. Ana Dengarkan dulu. Ummu Naila. Ummu Aisyah. Huwa. Hadir Ustaz. Huwa Pelan-pelan. yaqra'u. Mm-mm. Huwa yaqra'u. Ana aqra'u. Mm-mm. Anta taqra'u. Bagus. Anti taqra'ina. Mm-mm. Nahnu nahnu naqra'u. Bagus. Hum yaqra'una. Salah. Hunna Yak. yaqra'na. Hunna yaqra'na. Antunna. Antunna tarqa'na. Taqra'na. Nah, Taqra'na. sekali lagi biar lancar. Ana. Ana aqra'u. Anta taqra'u. Anti taqra'ina. Nahnu naqra'u. Hum yaqra'una. Hunna yaqra'na. Antum taqra'una. Antunna taqra'na. Bagus. Ummu Naila. Huwa. huwa yaqra'u. Mm-mm. Ana aqra'u. Bagus. Anta taqra'u. Bagus. Udah betul. Anti. Anti afwan. Anti taqra. Lewat aja. Ulangi. Ulangi lewat. Nahnu sekarang. Nahnu. Nggak apa-apa. Nahnu. Nahnu Lewat nakro. lagi. Bagus. Nakra'u. Ya. Terus Hum. hum yarqa'u. Lewat. Hunna. Hunna sekarang. Hunna yarqauna. Lewat. Antum sekarang. Antum Lewat lagi. Lewat lagi aja. Oh ya. Ulangi. Antunna sekarang. Lewat aja. Antunna. Antunna takrina. Nah, cukup. Lewat sampai situ. Kemampuan nggak apa-apa. Syukran. Munila. Harus sering-sering merujah ini. Ummu Naurah. Huwa yaqra'u. Bismillah. Huwa yaqra'u. Ana aqra'u. Anta taqra'u. Anti taqra'ina. Nahnu taqra'u. Hum Ulangi. Nu. naqra'u. Mm-mm. Hum yaqra'una. Bagus. Hunna yaqra'una. Hunna yaqra'na. Hunna yaqra'na. Antum yaqra'una. Ta. Antum.
Antum takrouna. Antuna takrouna. Takra'na. Takrona. Bagus, alhamdulillah. Syukran, Ummu Nurah. Alhamdulillah, syukron Ustaz. Apa lagi yang belum? Muhamriyana Ustaz. belum. Huwa. Huwa yaqra'u, ana aqra'u, anta taqra'u, anti taqra'ina, nahnu naqra'u, hum yaqra'una, hunna yaqra'na, antum taqra'una, antunna taqra'na. Masih Ummu Hamriyana. Imla'il faragha. Imla'il faragha bi dhamiri munasibin. Isilah kolom kosong. Sila kolom kosong dengan domir yang sesuai. Dengan domirnya. Fi'ilnya sudah ada. Tinggal domirnya Ummu Hamriyana. Huwa. Huwa yas'alu. Bagus. Anti Berikutnya. tas'alina. Naam. Ana as'alu. Betul. Nahnu nas'alu. Hiya tas'alu. Boleh. Hum tas'aluna. Ulangi. Hum. Hum yas'aluna. Antum tas'aluna. Bukan. Yang mana sih? Bawah, samping kirinya. Nah, Oh, kiri. as'alu ini ya Ustadz. Yas'alna. Oh, yes. Oh, ini. Yas'alna. Oh, nahnu yas'alna. Bukan nahnu, Hiya hunna nas'alna. Hunna Hunna. yas'alna. Terakhir. Tas'aluna, antum tas'aluna. Nah, gitu Mahriana. Syukran. Ustaz. Kemudian huwa yas'alu. Kemudian ada atau Ummu Ukasha. Huwa Yas'alu. Anti tas'alina. Na as'alu. Nahnu nas'alu. Anta tas'alu. boleh, betul. Aluna. Antunna yas'aluna. Bukan antunna. Hunna Ustaz. Bukan juga ada jamaah Ada wawu. Hum Ustaz. Hum. Hum yas'aluna. Terus yas'alna. Nah, ada nuniswa berarti hunna. Hunna ya Ustaz. Hunna yas'alna. Terakhir. Tas'aluna. Antum. Antum. Bagus. Ummu Salamah langsung. Huwa yas'alu. Anti tas'alina. Ana as'alu. Nahnu nas'alu. Anta tas'alu. Hum yas'aluna. Hunna yas'alna. Antum tas'aluna. Bagus. Lancar Ummu Salamah. Ukhtu Dini. Huwa. Atau Ummu Dina. Huwa. Ummu Dina ada. Atau Ummu Naila Siha. Huwa. Huwa yas'alu. Bentar ya Ustaz. Anti
tas'alina, Bagus. ana as'alu, Betul. bentar. Anta nas'alu. Bukan anta. Ada nun. Oh iya. Ada nun berarti Nah. nahnu. Hmm. Nahnu nas'alu. Anta tas'alu. Betul. Antum Bukan. ya Bukan. ada ini ya, tambahan waw dan nun ya. Dhamir ghaib. Mereka. Dhamir ghaib mereka. Hum yas'aluna. Bagus. Mereka juga perempuan. Mereka perempuan berarti hunna. Hunna yas'alna. Terakhir. Kalian laki-laki. Antum tas'aluna. Bagus, Munila. Ummu Aisyah. Karena malah Nah, Ustaz. Huwa Betul. yas'alu. Anti tas'alina. Ana as'alu. Nahnu nas'alu. Hiya tas'alu. Hum yas'aluna. Hunna yas'alna. Antunna. Afwan. Antum tas'aluna. Bagus, antum. Ummu Naura. Sudah belum? Belum, Ustaz. Huwa yas'alu. Huna tas'alina. Bukan hunna. Huwa yas'aluna. Anti. Bukan huwa yas'aluna. Huwa yas'alu. Huwa yas'alu. Anti tas'alina. Ana as'alu. Nahnu nas'alu. Anta tas'alu. Hum yas'aluna. Huna yas'alna. Antum tas'aluna. Bagus, Naura. Ummu Dina belum? Ummu Dina? Sudah belum? Sampai sini mungkin kalau sudah semuanya. Latihan terakhir tuh ada sebenarnya. Latihan terakhir pakai dhamir ini mudhari. Dhamir mudhari latihannya. Ini nasi ini mana? Latihan. Ya itu. Huwa yal'abu ma'ahum. Ana al'abu ma'ahum. Itu dia latihannya. Tapi bisa dikerjakan sendiri aja ya. Ini latihan tulisan. Ya contohnya untuk fi'il mudhari huwa yal'abu, ana al'abu. Sama seperti tadi. PR Ustaz. PR ya. Usahakan kerjakan ya. Jangan sampai enggak ya. Nah, Ustaz. Ini buku tulis apalagi hari Selasa. Ya Rabb, tambahkanlah kami semuanya ilmu yang bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan Ustaz. Barakallahu fiik. Ustaz, barakallahu fiik. Ila liqa. Waalaikumsalam. Ma'assalam.